Die Rechenuffgab vun Ludwig Brechter. Heit si mer in de Rechenstund. Oh, die Uffgab, puh, die is was schwierig. Do blickt de Lehrer in die Rund un denkt, die Kinner sin begierig. Drum wiederholt er alleweil dem Gretel un dem Seppel: Wie viel is wohl der fünfte Teil, also der fünfte vun vier Äppel? Ei Sakrament, die Kinnerlin, was Meilcher, was Aache. Was sin dann des fer Sorte Froche? Ei, des is doch net zu sage. Der fünfte Deel vun vier Äppelcher un nirgends was zum Spicke. So hoch fer kleene Käppelcher, wie mag dann des jetzt glicke? Nun drängt de Lehrer na: Ihr bringt's doch raus. Vier Äppel unner fünfe. Die Gret studiert in die Wolke naus. S kleene Nesel dut se rümpfe. Die Mutter, meent se schlicht im Sinn, die Mutter deelt se glei, die holt vier kleene Tellerlin un macht uns Appelbrei.